Ыран сентябрӗн 5-мӗшӗнче Андриян Николаев космонавт ҫуралнӑ ялта Шуршӑлта мухтавлӑ ентешӗмӗр ҫуралнӑранпа 84 ҫул ҫитнӗ ятпа концерт-митинг пулать. Пӗтӗмӗшле уяв программи вара питӗ анлӑ. СССР космонавт летчикӗ, авиаци генерал-майорӗ, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ Андриян Григорьевич Николаев ҫуралнӑ кунне уявлассипе ҫыхӑннӑ мероприятисене халӑх яланхиллех йышлӑ хутшӑнать. Ҫав шутра Чӑваш Енӗн ҫамрӑк космонавчӗсем те Патӑрьел, Вӑрнар, Муркаш, Красноармейски, Йӗпреҫ, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне районӗсен, Канаш тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисен ҫамрӑк космонавтсемпе кадетсен отрячӗсем стройпа утса ентешӗмӗр умӗнче пуҫ тайӗҫ. Авиамоделистсен пӗрлешӗвӗсенче ӑсталӑхӗсене туптакан ачасем хӑйсен пӗчӗк самолечӗсене тӳпене ҫӗклӗҫ. Космонавтика музейӗнче экскурсисем йӗркелемешкӗн палӑртнӑ. Унта ҫӗнӗ экспозицисем уҫӑлнӑ. Чӑваш Енри радио юратакансем хӑйсен передача приемникӗсемпе эфира тухса пӗтӗм тӗнчене Николаев ҫуралнӑ кунӗ пирки пӗлтерӗҫ. Ыранах Шуршӑлта ҫӑмӑл атлетсен эстафети тата велочупу иртмелле. Уява килнӗ хӑнасем кӑмӑлӗсем пулсан космонавтика аллейинче йывӑҫ лартнӑ ҫӗре те хутшӑнмашкӑн пултараҫҫӗ. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика.